Oh Bobo. Mananya si Bobo ini? Nggak ada si Bobo, tidur siang dia. Masa, Wak? Pasti Wak bohong kan? Bandel kali kau ya dibilang tidur si Bobo di kamar. Kau pun tidur sana pulang. Ya udahlah, Wak. Memang anak si Nining ini bandel kali. Ganggu orang masa aja. Ku bangunin aja lah si Bobo, ini kan jendela kamarnya. Bobo. Apa Kesto? Tunggu ya. Iya, Bo. Aku di samping ya, Bo. Anak si Nining ini bandel kali dibilang ini. Kau memang bandel kali kau dibilang kau ya. Bo, aku nunggu di tempat biasa ya.